Zoo siab kawg li os tij laug Pov. Zaum no ces koj niam ntxawm yeej los txog tsev lawm na. Koj niam ntxawm yeej los txog tsev lawm es zoo siab kawg nkaus li os, zoo siab qhov tau tuaj pom neb na. Thaum ub es hnov neb lub mus thiab pom YouTube xwb, zaum no tuaj pom neb lawm yom. Tuaj pom neb lawm ces zoo siab heev li, yeej twb los txog tsev lawm os. Yeej twb los txog tsev lawm es yeej los txog thaj pas tab tav su dua lawm na. Yeej los txog pas tab tav su dua lawm, zaum no ces yeej los txog tsev lawm es koj nag hmo ces koj qhwv tau ib pob mov, ib pob mov rau wb na yom. Koj qhwv tau ib pob mov su rau wb ces ib hnub ib hmo tas no tsis tau muab los noj li na. Yeej tsis tau muab los noj li es zaum no kuv kom niam tsev thau ntawm lub tsheb no los twb muab thau los lawm. Twb muab thau los lawm ces zaum no ces kuv yuav kom nws muab qheb rau peb xauj seb koj ntim dab tsi rau wb na. Zaum no ces poj niam nqa los na. Tub, koj nqa lub hnab koj niam nqa lub rooj los mas. Yuav nqa los daws rau peb xauj seb nag hmo nws qhwv dab tsi rau wb ua su na tij laug Pov thiab niam tij ntxawm na. Qheb xauj seb nag hmo tij laug Pov thiab niam tij nkawd qhwv dab tsi rau wb ua su na es wb los ib hnub ib hmo tas no los wb tsis tau muab qheb xauj li na. Tij laug nkawd qhwv tau ib tug qaib na, qhwv tau ib tug qaib thiab ib pob mov. Ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau na. Ib tug qaib. Ib tug qaib yog tus qaib xiav nqaij nkaus na. Yog ib tug qaib xiav nqaij. Ua nkawd tsaug kawg li na. Nkawd twb muab lub taub hau thiab tes taw dua tag nkawd qhwv kiag cov tshwm tshwm nqaij rau wb noj na. Ua ko taw txawm nyob yom. Pob mov los kuj yeej tseem tsis tau qaub na, ho tus qaib los yeej tseem tsis tau qaub, zoo noj kawg li os. Hmo no ces wb yuav tau coj los ua hmo lawm na. Wb los los wb kuj tsis khoom noj thiab ces tes taw nyob zoo zoo os yom, pas tas kuv li tab sis mas tes taw thiab taub hau nkawd yeej tsis tu li na. Tus qaib xiav nqaij loj kawg li na. Loj li no na. Tus qaib xiav nqaij loj kiag li no. Loj kawg nkaus li. Zoo siab kawg li os. Uas nkawd txawm qhwv ib tug qaib thiab ib pob mov su rau wb thiab. Kawg yog ib niam txiv kws muaj dej siab kawg li. Wb nyob deb deb los nkawd pom hais tias wb nyob deb deb lawm ces nkawd hlub hlub wb thiab nkawd thiaj li qhwv tau ib tug qaib no ntim wb su na. Ces tsam no kuv tus tub twb pib noj ko taw lawm na. Tab sis mas tsam no mov tseem tsis tshua tau siav thiab yom. Tsam no ib zaug no twb yuav txog caij ua hmo lawm ces yuav ua hmo rau peb mam li ua zaug noj thiab kav ib hmos na. Ua tsaug niam tij thiab tij laug. Ua tsaug nej txawm qhwv tau ib pob mov su thiab ntim ib tug qaib rau wb ua su. Wb xav hais tias neb ntim lawm ces wb yuav nqa kom los txog tsev na wb thiaj li tsis muab thau noj tom tej kev na. Ua neb tsaug uas wb tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau neb txoj kev zoo li os los. Tsim nyog tiag mas wb yuav tuaj es wb yuav pab neb mas thiaj yog, tab sis mas neb ho tseem pab wb ntau tshaj wb twb pab tsis tau neb ib yam dab tsi li. Zoo siab kawg li na, thov Vajtswv ntuj foom koob hmoov rau nej ib niam txiv lawm xwb. Es wb zoo zoo siab tsis txawj tag li os los. Niam tij thiab tij laug nkawd muab ib rab diav thiab muab ib pob ntses rau wb ntsws nqaij si na yom. Tiam sis nag hmo wb los los maub lawm ces, wb los maub lawm ces wb cia li los pw tom xa pas lawm ces wb cia nrog lawv noj lawm thiab. Wb los txog tau ces ib tug niam laus thiab tij laug nkawd ho tua ib tug rau peb noj lawm thiab ces ib txawm cia tsis li muab tho rau peb noj ces tsis nco muab tho rau peb noj li lawm ces cia li muab nqa los txog tsev no ces muab tho los kuj txawm zoo nkaus li qub. Lub sij hawm no tsis yog ntuj so na yom, lub sij hawm no nws yog ntuj noo noo xwb ces yeej tseem tsis tau qaub thiab yeej tseem pob mov los yeej tseem qab ho tus qaib los yeej tsis zoo khov kho li qub na. Ces zoo siab kawg li os. Yog leej twg tau mus txog tom tij laug thiab niam tij nkawd no ces ho mus saib nkawd thiab na. Kuv xav xav pom nkawd kawg li, hnov nkawd lub npe thiab pom hauv YouTube xwb. Kuv xav tias deb npaum cas los ib mus saib, ib niam txiv yuav tsum mus saib ib pliag kom kuv siab nqig no na yom, kuv pheej xav pom nws na. Ces ib thiaj li tau mus saib. Ib mus saib na ntuj tsis tshua zoo ces los los nag ces ib nyob tsis ntev ib pw ib hmos xwb ib cia li los lawm ces ua rau nkawd ntxhov ntxhov siab kawg li na. Rau nkawd ntxhov ntxhov siab kawg ib cia los lawm xwb os. Ces ua nkawd tsaug na, ua nkawd txawm qhwv ib tag qaib ntim ib su thiab. Tsis nco qab lawm yom. Ib los txog tom es tus niam laus thiab txiv laus nkawd ces nkawd qhwv tau ib co ncuav na yom, nkawd qhwv tau ib co ncuav thiab. Ces nkawd txawm muab qhwv ib co ncuav rau ib tib si na. Nkawd kuj zoo zoo kawg li na. Nkawd phooj ywg no yeej zoo zoo kawg li. Ob tug no es yog nag hmo ces ib los yuam yuam kev ces nkawd tuaj tom ib tog ib tog kev ces nkawd txawm tua ib tug qaib loj loj rau peb ua hmo thiab ces nkawd txawm qhwv ib co ncuav thiab na. Nkawd cia li qhwv ib co ncuav, ub, nkawd qhwv tau plaub lub yom. Ub, ntxim qab kawg li os. Cov ncuav no ces peb hu tias ncuav txaum puab no. Nkawd qhwv tau plaub lub na. Nkawd qhwv tau plaub lub, ua nkawd tsaug na. Nkawd los nkawd kuj hlub hlub wb kawg li nkawd thiaj qhwv cov ncuav no rau wb os. Ces lawv kuj hlub hlub wb kawg li na. Zaum no ces yuav muab nkawd tus qaib no coj los rhaub, nkawd qhwv rau wb ua su yom. Tiam sis wb tsis yog los tav su es los noj su ces los, wb nqa los ua hmo lawm na. Tij laug, wb coj los ua hmo lawm na, los ua deb tsawg lawm. Zaum no ces yuav muab coj rhaub lawm. Nkawd qhwv rau wb ces wb muab coj rhaub lawm, rhaub kom sov sov rau mam li noj ne, rau qhov tias kuv tus kheej muaj muaj mob thiab ces noj tsis tau txias txias li no yom. Ces tab tom muab rhaub hauv qhov cub na. Zaum no ces peb los noj lawm na, peb los noj tij laug thiab niam tij nkawd tus qaib txiv nqaij es nkawd qhwv rau wb ib niam txiv lawm na. Ces peb los noj es peb noj laj laj ua zaj, hmo no peb noj kiag tus qaib txiv nqaij nkaus lawm xwb. Ces kuv tus tub twb los noj ua ntej lawm na. Ces kuv tus niam tsev muab dua li no ces kuv ob tug me nyuam no ib leeg lab ib tug, ib leeg lab ib tug. Tub, koj tus ho loj. Hlob muab ne. Tij laug pom muab na, kuv ob tug niam leeg tau ib leeg ncej puab. Ces peb los noj lawm na. Peb noj ua ke os. Loj kawg nkaus li na.